Dulu anak saya hampir setiap bulan ke dokter. Karena pilek, kemudian batuk, menjadi radang tenggorokan. Jadi 2 bulan sekali ke dokter, dikasih obat, antibiotik. Kemudian sebulan lagi ke dokter lagi. Sampai akhirnya sebulan 2 kali harus ke dokter. Dan terus-menerus minum antibiotik. Dokter berganti dokter. Dan terus-menerus tidak ada yang bisa menyembuhkan anak saya. Waktu itu anak saya masih umur 3 tahun, baru mulai sekolah dan mudah sekali tertular oleh teman-temannya. Kemudian dalam kelelahan saya mendatangi seorang dokter yang mengerti herbal dan medis. Kemudian saya bercerita kondisi anak saya karena saya khawatir ya tentang ginjalnya, tentang lambungnya. Kalau terus-menerus minum antibiotik akan seperti apa dampaknya di masa depan. Kemudian dokternya bilang, "Jin, stop antibiotik, karena itu menghabiskan seluruh mikrobioma usus dan membuat anakmu makin lama makin sakit-sakitan." Terus gimana dok? Minum apa? Beliau menyarankan untuk minum madu ini ya. Kemudian sama vitamin anak, sekarang sudah tidak ada, tutupnya orange gini ya, namanya Kids 3. Kemudian saya mulai memberikan secara teratur buat anak saya. Pertama kali masih ada sakitnya, tetapi setelah 6 bulan, saya bersyukur sekali anak saya sudah tidak pernah ke dokter, tidak pernah minum antibiotik, mulai umur 3 tahun sampai sekarang 17 tahun. 14 tahun kami tidak ke dokter anak. Saya bersyukur sekali akhirnya menemukan produk ini. Ini bukan hanya sekedar obat batuk, bukan sekedar madu biasa. Bagi saya, Clover Honey ini adalah penyelamat masa depan anak saya. Saya tidak bisa membayangkan kalau anak saya terus-menerus minum obat antibiotik mulai kecil sampai besar. Akan seperti apa ginjalnya, lambungnya, dan gangguan organ yang lain. Dan tidak pernah ada solusinya ya waktu itu. Dan saya bersyukur menemukan solusinya sekarang. Terima kasih Clover Honey.